Tuni kho hi kum 2025, 2025. Hiche kum a dinga kum chaini pen nikho, ahilouva le kum achaini kum, ahilouva nikho achaini, lha achaini, akibol jouse, akine jouse, akidon jouse, ichena iumna jouse, itoh itham isei jouse chu 2025 sunga dinga achaini kho ahitai, tuni kho hi. Hiche hi nalunghelpi em? Hiche 2025 kum hi nalhangai em, ahilouva le nangma in hiche hi nakapipi em? Ahilouva le hiche hi, hiche phat sunga hi nahinkho man la ipi hi mantam nasah pen em? Ahilouva le hiche 2025 kum a ipi nalhangai pen em? Ahilouva hiche kum sunga hi ipi nalhasetna um pen em? Ipi nakipana um pen em tin kidong henlang le, mi tampi chun ilhasetnau jong tampi sei diu, ikipanau jong tampi sei diu ahi. Konkhat chu akipana sanga alhasetna tamjo ding. January lha a kona tu December chan geiya kipah lou tah hinkho, hin mang kum lhung kei jong kium ding ahi. Hin dan chom cheh, lam chom cheh, mihing hina a inei uvin, lunggel jong chom cheh, lim le mel jong jat chom, jat chom cheh, athao loi, agong loi, avom loi, akang loi, asang loi, anem loi, hitia chu lim le mel jinga kikheh a, lunggel jinga kikheh a, ithilto ho, ahilouva ineh idon ho, initin lamlhah ho jong jat chom cheh ahi. Hibanga chu nang kipah tah na um jing laiyin, nasopi ijat ham khat kipah lou tah jong ana umna kum hiding ahi. Eima kipah lou tah i um vanga jong isopi ijat ham khat dinga jong kipah tah a aumna kum hiding ahi. 2025 kum nalhangai lou laitah jong nasopi ijat ham khat in hiche kum hi alhangai diu ahi. Nangin hiche kum nalhangai jing laitah jong nasopi ijat ham khat alhangai lou um kit ding ahi. Hin dan chom cheh le ithilto dan u chom cheh hiche chu ahi kasopite ho. Tuni kho in isei nom u chu, hiche kum hi hung kichai ding ahitai. Akibol jouse 2025 a dinga tuni kho hi farewell ahitai na. Nang dinga farewell ahitai. Hiche kum sunga hi ihung chai u toh, ahung lhung ding kum 2026 jing nikho le hung kipan ding ahitai. Hiche kum jong ho hung galkai jou lou ding. Hiche 2026 kum ho December chan gei lhung ding, hinkho mang lhung kei ding jong i um diu, hinkho dam kei a mangchai ding jong i um kit lou mai thei u. Thina chan i lhun kit diu. Mang galkai man louva hinkho mollim ijat ham khat jong i um kit diu ahi. Hinkho chu hiche chu bou vin. Hiche 2025 kum a hi i hinkho man dan ho, ahilouva i thilto dan ho athah ven tuni khun velvet u hitin, kikhol u hitin. Tuni khun hiche video a hin houlim u hite. Hiche 2025 kum a hi amasapen a isei nom chun, phat chesa hinkho ho athah ven ga geldoh in. January lha a kona tu December chan gei hi na hinkho man dan athah ven ga geldoh in kasopite ho. Ipi ti hinkho ihin man uvem? Na lunggel na lungput hi, iti hinkho, iti lunggel lungput nahin man a, mi toh kitona ding, sa toh kitona dinga nahin man hinam, Pathen lunglhaina nahin man hinam, na thilbol doh, na lunggel ngaito hi, nangma nakoi hinam? Thilpha ijat nabol doh em, thilse ijat nabol doh em? Ahile hiche kum hi kapha momo in nati em? Kum dang sangin kathilpha bol atam momo in nati em? Ahilouvale hiche kum hi kase momo nge, kakisih behseh jinge, kamangkhel momo nge, mi a dingin panna kahipoi, Pathen a dinga kidam tah kahi nati em? Ahilouvale hiche kum hi Pathen kahou dan jong kalunglhai momo in nati em? Athah ven tu hin geldoh u hite. O, hiche kum hi ivet na le hin, gal jeh a mi tampi jong ithiu ta chu, igeldoh diu ho hin sei in kate. Athah a ivet kit diu hin sei in kate. Sopi ijat ham khat kingai lai jong kikhen ahi. Gal jeh a. Ahilouvale twi a thi jong mi tampi um tauve. Gal jeh a mi tampi athi tauve. Ahilouvale suicide mi tampi athi um tauve. Lupna chunga athi dan mi tampi um uve. Hospital muna athi dan mi tampi um tauve. Gari accident a mi tampi athi um tauve. Thingin ajep li mi tampi jong um tauve. Anatohna thi dan um tauve. Ahilouva le insunga nupa kitoh lou tah hinkho mang jong ina hi mai thei uve. Na, achate in apa jukham kham jin a lungmong thei louva mi tampi um mai thei uve. Achanu lungmong thei louva mo ji neisan jing jong kium da lou mai thei. I um diu ahi. I khosung i houbung sung uva jong sum ne go a i pan mai thei u ahi. I khosung i houbung sung society sung uva jong kiletsah hoithona na umna jong hiche kum hi mai thei. Na lamkai hina kitah lou tah na umna kum jong hi mai thei. Na pastor hina kitah louna, houbung upa hina kitah lou tah hinkho na manna kum jong hi mai thei. Mi sum na guhna hi mai thei. Numei na suhsetna jong hi mai thei pasal ho dinga. Ahilou numei ho dinga chun sum le pai holna na tahsa na kijohdohna kum jong hi mai thei. Ahilouva jongle nu le pa thu ngailouva khangdong mi tampi na lamvaina jong hi mai thei. Natoh ding sanga, nu le pa kithopi ding sanga, leiset nopsahna ding gel a, dating chi chi jeng hinkho mang jong hi mai thei. Numei konkhat dinga jong abortion tampi vei na bolna kum jong hi mai thei. Pasal konkhat na dinga sum tampi numei chunga na senna kum jong hi mai thei. Ahilouva konkhat dinga chu na dongmanu ham, na dongmapa ham khat na kikhenna kum, na lhasetna kum, na emotional jingna kum jong hi mai thei. Ahilouva konkhat dinga chu dongma neilou ho dinga dongma na neina kum jong hi mai thei. Konkhat dinga chu anu le apa toh kikhen na hi mai thei. Konkhat dinga chu service na muna kum jong hi mai thei. Konkhat dinga na lolhat, na losapna kum jong hi mai thei. Konkhat dinga chu insung mite toh na kitoh louna kum jong hi mai thei. Lamchom, lamchom cha kimanchah nau hi. Ipi dinmuna na din em? Ipi dinmuna i din uvem? Hitabang dinmun i sei ho lah uva chu bolkhahna kisah em, le bolkhelna kisah em? Bolkhahna kisah le Pathen thangvah in lang, Pathen koma kum 2025 sunga thilpha na toh hina chun tuni khon kipa thu na sei. Bolkhelna kisah tah jongle give up hih in, ahung lhung ding kum thah ahin, 2026 a hin hinkho hi aphalama mang cheh dinga jong i kigel kit u hi, bolkhel kisah jong. Pathen koma ngaidam thumna, na ji koma ngaidam kithum in, na cha koma ngaidam kithum in, na nu na pa koma ngaidam kithum in, Pathen koma ngaidam kithum in, houbung sunga na bolkhel um a le ngaidam kithum in. Na bolkhel ho ngaidam i thum diu ahi. Hiche 2025 sunga i bolkhel um jongle Pathen koma ngaidam thum a, i bolkhelna nu, i pa, i nu, i sopi, society sunga koi kom ham ngaidam thumna thei dinga lom a i thum diu ahi. Bolkhahna kisah jongle Pathen koma kipa thu sei in. Chuteng tahle ahung lhung ding phat na jong hiche sanga hin better cheh in bol go in. Bolkhelna kisah ho, na kisah tah jongle ahung lhung ding phat na hin give up louvin athah ben kipan doh kit ute ti kasei doh nom in. Mi konkhat dinga chu hiche kum hi lhasetna kum hi ding, kipana kum jong hi kit ding ahi. Hiche kum hi i ngailou maithei u, konkhat in, konkhat in vang angai tahtah um kit ding ahi. Ipi hijongle chan chunga lunglhai cheh ding Pathen in eitep in kasopite ho. Eima jeng tah jong kipana le tana kihal jeng ahi. Kihal jeng ahi. Ahivang chan chunga lunglhai ho dinga chun, o, lunggel thoh ji dan aumin, hahsat nikhon jong Pathen abel ji nalai uvin ahi. Tuni kho ahin ken vang hahsa pen dinga kagel hi, thina tep ho hi 2025 sunga dinga hahsa pen hitante tin kagel in. Anina a chu ipi ham itile hin, genthei hahsa, chuteng tah insunga aji toh lungmonga um theilou ho hahsa pen te ti kagel in ahi. Mi umchan o chat chat ing diu. Mi jipha ho o chat chat ing diu, ajinu te lhi suhsuh ing diu. Na, hitabang hi aum tan ahi. Hiche na hin, hiche 2025 kum hi hung kichai ding ahitan, tuni kho hi achai nikho ahitan. Ihinkho mandan ho hi velvet u hitin, ibolkhel u, isuhmo ho aum ahile, ahoi cheh, apha cheh dingin give up louva, 2026 a ahoi cheh a mang cheh ding ahin, Pathen koma kithulutna bol u hitin, ibolkhel ho Pathen koma ngaidam thum u hite. Abolkha hon jong Pathen koma kipa thu sei u hitin, insung mite toh maicham sem u hitin, hitichun Pathen bel u hitin, ahung lhung ding phatna jong ahoi cheh in panla cheh dingin ikitep uvin ahi. Kum 2025 hi galkai theilou mi tampi aum jing laiya, nang tuna nagalkai thei a, nang insung nagalkai thei a, nang houbung nagalkai thei a, nang family hitia hi nomtah a naum thei jeh in jong Pathen nathangvah u hite kasopite, i umna cheh uva hin. Na lekha simna lolhinna, mi tampin lolhinna amu jou lou lai, nangin lolhinna pachanna namu jeh un Pathen nathangvah in. Ijakai, January a pat a December chan, atuni tu 2025 chan gei ihinpui Pathen ahi jeh in, ibonchauvin Pathen ana thangvah soh kei tau hite. Tuni kum 2025 alhahna message hiche hi hung hitan tin, angai jouse Pathen in phatthei naboh tauhen.